Башқұрт тілінде республика дебат ойындары чемпионаты. Асыл таш деп исемленген өзін сәлеклі сара немелер бағадалай студиябыз қонақтары өйлерге әдір ойыштырушылар. Назгүл Ғалиеваны сәлемелейбіз. Һәм башқұрт тілінде бірінші дебаттар чемпионатының еңгісі Ғаяз Бекбулатовты. Шулай ұқ сәлемелейбіз. Қайырлы ерті. Қайырлы ерті. Әгәр дә һин башкортса шартлатып һөйләшһәң, оста бәхәсләшә белһәң, без һине көтәбез дигән язманы интернетта бөтәбез дә игътибар белән укып сыккандыр инде. Ентекләбрәк һөйләгез әле. Был бер башкорт телендә дебат уеннары чемпионаты беренчегә үткәрелде. Идея килде инде. Адаккы йылдарда безнең республикага гына түгел бөтен илдә дебат уеннары бик зур популярлык яулый башланы. Мин үзем 2014 елда беренче тапкыр уйнап караным һәм урыс телендә һәм мавыгып киттем. Инде һуңгы арала безнең менә телгә бәйле төрле проблемалар башлангас, без башкорт телендә уны үткәреп карап, уны безнең туган телдә популярлаштыруга яңа ысул һымак итеп кулланып карага булдык һәм май айында Өфөлә студентлар арасында беренче уеннарны үткәреп каранык. Инде башкорт телендә менә минең юлдашым Ғаяз, ул беренче башкорт телендә үткәргән уеннарның чемпионы. Һәм Шәфкать Габитов һәм улар икесе бер командала булды. Уңышлы килеп сыккас, барыһына да охшагас, без аны республика кимәленә күтәрергә булдык. Һәм моны инде 6 зонала, республиканың 6 зонаһында уеннар үткәреп, әлеге вакытта финал уеннарында әзерләнәбез. Ғаяз, һин беренче чемпион буларак үзеңнең тәэсиратларың менән шулай итеп бүлеш. Бу проектта катнашырга ничек булдың? Һәм дебаттар, улар һиңә нимә бирәләр? Мин беренче тапкыр шулай ук һеҙҙең кеүек социаль селтәрҙәрҙә буның тураһында мәғлүмәт сыҡҡас та ук ихлас ҡушылырға булдым һәм әлбиттә минең теләгем бик ҙур ине еңеүгә, но мин өмөт итмәгәйнем. Һәм әлбиттә без Шәфҡәт менән бер-беребеҙҙе тулыландырып, инде шулай көслө генә команда килеп сыҡты инде. Һәм шул беренче дебат уйындарының еңеүсеһе булырға яҙҙы инде. Әлбиттә, тәэсираттар бик ыңғай һәм бундай идея тураһында мин күптән үҙем хыялланып йөрөй торғайным һәм Наҙгөл шуны тормошҡа ашырып ҡуйҙы. Әйткәндәй, дебат бит инде тамашаларға аңлатып үткәндә, был ораторское искусство һымак бит инде кирәнсә урысча әйткәндә, бында ниндәйҙер һеҙ теманы күтәрәһегеҙ һәм һеҙ белгестәр менән бәхәсләшәһегеҙ. Бында безнең саҡ ҡына икенсерәк уҡыусылар, студенттар улар үҙ-ара бәхәсләшәләр. Улар үҙҙәре алдан командалар төҙөйҙәр, бер командала 2 кеше. Һәм 15 минут алдан гына темаларҙы беләләр һәм жеребьевка үтәләр. Жеребьевка буйынса улар я хөкүмәт яғында, я ҡаршы сығыусылар яғында була. Улар үҙҙәре лә һайламайҙар уны. Һәм 15 минут алдан теманы алып, интернетһеҙ бер нимәһеҙ ошо темаға үҙҙәренең аргументтарын китерергә, бер-береһенең аргументтарын кире ҡағырға әҙерләнәләр. Һәм 15 минуттан һуң уларҙың һәр бер сығыш яһаусыға 4,5 минут бирелә. Ошо 4 минут эсендә улар бер-береһен я еңергә, я еңеләләр инде. Был ошо дебат алдынан, тимәк, һеҙ ике яҡҡа ниндәйҙер һорау бирәһегеҙме? Бер һорау. Мәҫәлән, Нимәһе ҡыҙыҡлы, 15 минут алдан ғына шулай Наҙгөл әйтеп үткәнсә инде, алдан дебатҡа белеүебеҙсә алдан әҙерләнеп киләләр. Беҙҙең осраҡта инде беҙ 15 минут алда ғына әҙерләнәбеҙ ҙә, командаларға бүленеп һәм мәҫәлән эләгергә мөмкин һорау. Башҡорт теле мәктәптәрҙә уҡытыуы мотлаҡмы әллә түгелме тигән кеүек. Һәм мәҫәлән беҙгә беренсе уйында инде беҙгә ҡаршы сығыу яғында тура килдек инде. Беҙгә үҙебеҙҙең оппоненттарыбыҙға аңлатырға кәрәк ине, ул мотлаҡ түгел тип. Һәм был әлбиттә бик ҡыйын булды, сөнки мин үҙем мотлаҡ уҡытыу яғында үҙем һәм кешегә аңлатырға кәрәк мотлаҡ түгел тип. Шул мәлдә үҙеңдең актерлыҡ һәләтеңде бигерәк тә ҡулланырға тура килә инде, әгәр дә ул булһа. тимәк, әйтәйек, һүҙ яғынан ғына түгел, шулай уҡ актер, булар яғынан да үҙ бөтә яҡтан да инде. Мәктәп уҡыусылары был проектта әүҙем ҡатнашалармы? Мәктәп уҡыусылары студенттарға ҡарағанда үҙемерәктәр. Әйе, уны беҙ бөтөр республика буйлап йөрөп сыҡтык һәм беҙҙең иң тәү сиратта 2 категорияла үтергә тейешне. Мәктәп уҡыусылары араһында һәм студенттар араһында.
Ләкин беҙҙең студенттар араһында теләүселәр күпкә әҙерәк булды. Бөтөн ҡатнашыусыларҙың, беҙҙең 300-гә яҡын ҡатнашыусы булды. Шуларҙың 200-гә яҡыны мәктәп уҡыусылары, ҡалғандары 100-гә яҡыны улар студенттар ине. Һәм шуға күрә беҙ 2 категорияла түгел, 14 йәштән 25 йәшкә тиклем тип беҙҙең категорияны үҙгәрттек һәм бер категорияла уйнайҙар. Инде уларҙың беренсе зона уйындарынан сығып әйткәндә, мәктәп уҡыусылары матурыраҡ һөйләй, аргументтарҙы дөрөҫөрәк килтерә һәм дөйөм алғанда шәберәк уйнайҙар студенттарға ҡарағанда. Һеҙ бит инде әле Әллә. Ноябрь айында һеҙ Башҡортостаныбыҙҙың бөтә ҡалаларында йөрөп сыҡҡанығыҙ бит инде һәм был проектҡа ҡатнашыусыларҙа үҙегеҙсә шунда уйындар үткәргәнһегеҙ һәм еңеүселәрҙе һеҙ Өфөлә йыяһығыҙ, эйеме? Беҙҙең башҡа ҡалаларҙа нисек һуң тел менән? Бында бит инде мотлаҡ башҡорт телендә булырға тейеш, шулаймы? Мотлаҡ, эйе. Беҙҙең, әлбиттә, дебаттарға өйрәтеү ул үҙе урыҫ телендә барды. Сөнки әлеге ваҡытта башҡорт телендә дебат оҫталығына өйрәтерлек беҙҙең уҡытыусылар юҡ. Һәм беҙҙең бөтөн ҡатнашыусылар яратып өлгөргән беҙҙең Армен Гаспарян, йәки беҙҙең бөтөн ҡатнашыусылар Әрмәләғә тип йөрөтәләр, ул беҙҙең Йәйгеһен Аҫылташ форумында ла ҡатнашҡайны. Ул беҙҙең менән ҡуша йөрөнө, уларҙы өйрәтте, ә инде дебат уйындары үҙҙәре башҡорт телендә алып барылды. Кем бына ошо бәхәстәрҙе һуңынан баһалай һуң ул? Уны беҙҙең беренсе чемпионаттың еңеүселәре баһалайҙар һәм шулай уҡ эксперт советы була. Эксперт советы мәктәп уҡытыусыларына йыйыламы? Юҡмы? Юҡ. Беҙ әлеге ваҡытта республикабыҙҙың хөрмәтле кешеләре менән һөйләшеүҙәр алып барабыҙ. Уларҙы төрлө шул сфераларҙа белгән, тәрән йөҙгән, компетентлы кешеләрҙе менән һөйләшеүҙәр алып барабыҙ. Финалығыҙ һеҙҙең 13 декабрға тағайынланган. Нисә финаль сыҡты? Ошо төрлө райондардан, төрлө ҡалалардан финалға нисә кеше етте? 16 команда, ул 32 ҡатнашыусы. 16 командаларға бүлдегеҙ. 2-шәр кеше 32. Һәм уларҙы нимә көтә? Ул Өфө нефть университеты базаһында үтәсәк. Чернышевского 145 адресы буйынса. Иртәнсәктән алып, ул кискә тиклем барасаҡ, сөнки финал уйындары булғас, һәр бер команда 3 мәртәбә уйнарға тейеш. Бер уйын 45 минут дауамында бара. 3 мәртәбә уйнарға тейешме, әллә 3 еңеүгә тиклемме? 3 тур үтергә тейештәр финалда. Ниндәй турҙар улар? Һөйләп китһәгеҙ. Улар 3 темаға бәхәсләшәсәктәр һәр бер. Һәм һәр турҙа иң әҙ бал йыйған командалар сығып барасаҡтар. Ғаяз, үткән чемпионатта һиңә бына ошо дебат буйынса чемпионатта еңгәнең өсөн ниндәй бүләк бирҙеләр һәм бына әйтәйек, беҙҙең финалистарға нимә бүләк ителәсәк, нимә көтөлә? Үткән чемпионаттарда беҙгә Йәш гвардия ойошмаһының иҫтәлекле бүләктәре һәм шулай уҡ Йәш гвардияның логотиптары менән төрлө бүләктәр булды инде. Иҫтәлекле бүләктәр. Әллә бүләктәр әҙерләнә инде? Әлеге ваҡытта беҙҙең был дебат уйындары Аҫылташ бренды аҫтында үтә. Ул Аҫылташ бренды беҙҙең Йәйгеһен форум үткәргәндән һуң Йәш гвардия ойошмаһының һәм йәш землячестволарҙың ассоциацияһы берлегендә барлыҡҡа килде. Әлеге ваҡытта еңеүселәргә шулай уҡ төрлө свитшоттар, термостар, беҙҙең логотиптар менән әҙерләнә. Талаптарға килгәндә, бик тә ҡыҙыҡлы был конкурс, күптәр ҙә ҡыҙыҡҡандыр. Талаптарға килгәндә ниндәй талаптар һуң? Әйтәйек, нисә йәштән ҡатнашырға? Нисә йәштән? Телде мотлаҡ белергә бит инде. Ул уйындың шарттарынан шулай студенттар араһында үткән дебатта студенттар һәм әгәр ҙә уйлауымса теләге булған һәр кеше Өфөлә ҡатнаша алыр шарттар буйынса шулайыраҡ. Был чемпионатта беҙҙең 14 йәштән 25 йәшкә тиклем йәштәр ҡатнаша ала ине. Башҡорт телен белеү мотлаҡ, сөнки беҙҙең бар һөйләшеү башҡорт телендә бара. Һинең фекереңде, уй фекереңде һәм позицияңды, тормошҡа ҡарашыңды башҡорт телендә мотлаҡ кешегә һәм бөтә аудиторияға еткерә белерлек итеп һөйләргә кәрәк.
Аңлашылды. Зур рәхмәт һеҙгә килгәнегеҙ өсөн. Һеҙ дә ошо проектығыҙ икенсе йылдарда ла дауам етһен һәм яңы финалисттар беҙҙең студияны йәмләп ултырһындар. Әйткәндәй, һуңғы һорау, башҡорт телендә бәхәсләшеп була, тимәк? Ҡыйын, ләкин була. Ҡыйын тип, кемгә нисектер, мәҫәлән, элекке беҙҙең битендә сәсендәр әйтешендә ниндәйҙер кимәлдә ҡабатлайбыҙ битендә. Һәм улар шиғыр юлдары менәнерәк әйтешә, беҙҙең бында туранан-тура бәхәс була инде. Һәм шулай. Рәхмәт, ысынлапта. Килгәнегеҙ өсөн бик тә ҡыҙыҡлымы уҡтырғыс конкурс? Бәлки үҙебеҙ дә барып килер. Барып килейек менә. Бер-беребеҙ араһында бәхәс ойошторабыҙ. Ҙур рәхмәт килгәнегеҙ өсөн. Бүгөн беҙҙә ҡунаҡта башҡорт телендә республика дебат уйындары чемпионатын ойоштороусы Наҙгөл Ғәлиева һәм ошо дебат чемпионатының еңеүсеһе Ғаяз Бикбулатов булды.